sleep till I come home. Dream of something sweet. I will be there soon to wake you so discreet. Ngek, tengok, Ngek. Samo. Banyak antrian, eh? Ma parkir ko? Belakang ko. Siko ah, di brake ko ah. 30 ah. Jam panjang antriannyo lah, 30 ah, jam. Ndak ado bali minyak ka Dambia. Datang panjang antrian, eh? Ndak. Hah? Berarti lah panjang namo antrian tu, ka Dambia. Yang premium sih, Den. Ada kilo, Dar. Iyo. Masuaklah. Masuak lu. Mantap, bro. Banyak buruk-buruk, ya, buruk-buruk. Tapi dalam bahasa Indonesia, buruk tu memang ada, Dar? Buruk itu beda dengan monyet. Tapi kalau monyet, kalau bahasa Padang itu baruak, ah, gitu. Bro, pakai jaket dulu, bro. Berhenti, bro. Ndak tahu aja alamiah dah. Ndak. Wah. Gawat, bro, pemandangannya, bro. Oke, guys, jalan ke sini kabarnya tembus ke Puncak Lawang ya, katanya, lurus saja, katanya. Jadi ada jalan tembus ya dari Puncak Lawang langsung ke Ngarai. Oh, ini pasti keren perjalanannya. Ini kita masih di Ngarai ya, guys. Tuh, Ngarai Channel ya. Di antara bukit dan bukit kita ya, guys. Oh, keren. Ah, itu yang dinamakan Tapian Takuruang, ya. Ah, kama? Mantap. Kalau ada tahu supaya lancar, orangnya, ah. Aku tanya dulu. Dulu, Der. Dah, Der. Ada, ada. Buntu. Eh, karambia. Dulu, Der, tanya liau. Bu, mau nanya, Bu. Yang tampek ado pemandangan apo tu, Bu, yang Puncak Ngarai tu di ma, Bu? Ka bawah tu. Hah? Oh, situ. Berarti ke jalan iko je? Makasih, Bu. Weh, gawat daki mah. Aduh, aduh. Aduh. Gigi satu dah pakai apa, ha?